Nagaon District Karbi Students Association mati hekben NDKSA Ingdeng kre-throksi kipling ningkan ke thompen ephong esek amaipi konduli rongphong rong ser dehun pathua klam Nagaon along nini apartment mesen pen ke pachunpon Kedamtang arko ini phaing kore sipen inkore hini nini apartment NDKSA Ingdeng kre-throksi kipling ningkan ke thompen ephong esek amaipi konduli rongphong rong ser dehun pathua klam Nagaon along nini apartment ke padupon NDKSA Maipu Sonsing Tokbia Hinpen Mai Chari Ponsi Kongchun Bang Gotom Demo Hinpensi Alohi ke Pachini Lapen Karchopor Enpon Bang Somai Keching Arnipen NDKSA Maipu Sonsing Tokbia Hinpen NDKSA Alama Pangjar Ponsi Sayang Deng Pangcheng Ponlo Sonsi Ason Ajay Mek Lapen Ason Kachepati Setami Padupon Bang Somai Along Alohi Aman Pen Haraghat MLA Dorsing Ronghang Borhampur MLA G2 Goswami lapen Dr. Mongwirong Piatum Pendanglok pinangan manpeng ke doa bang photum cetong dunrinti Maya long thoi ke doa Karbi atum ki duk ki songa puthak ching ki chethan ponsi Karbi long Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang aphan panong si MLA Dorsing Ronghang are deng pinpur alu pajiodun pinpur alu along ke jongdun lake thoi ke doa Karbi atum ST status chetok long nangji Nagaon bypass along Karbi hemtun nangji Karbi Development Council lapen Karbi Cultural Community Complex hai hui nangji pusi jongdon that a constituency tin nalongta Karbi do Kulebar 89 Kulebar Borhampur lapen Roha lapen Landing lapen Jagirut manggil liam de la hozai lapen thakpane pinang ara ado pe constituency longta mane 10,000 माने 7,000 ने 10,000 ना वोटर्स के constituency तीन लोग माने Karbi Anparta Nagaon District alo pinangan Karbi arong malom tobar ke meme phuthakta Borhampur MLA G2 Goswami are deng pinpur alo pajiodon lahaya phuthak prabjin pen ke pachun ponjia phan klempon popsi alangli tumai hin pen chechak tekang Pituman STH abang status salam jenenge sila salam jebange state government pen clear alam dengi lo je all of BTC labang so close 8 BTC close 8 implement me pin pen setame dak Karbi anglong pen gedo angtan Karbi tumhan bang ancestors mane ke latum ke akhe siat lo Karbi anglong aro gedo Karbi lapen angtan edo Karbi আমি যিখিনি মেমোৰেন্ডামত যিখিনি কথা আছিল আমাক 7টা ৰাস্তাৰ ডিমান্ড দিছিল তাই 3টা ৰাস্তা অলৰেডি আমাৰ কৰা হৈছে এতিয়া বাকিটা ৰাস্তা মই খুব গুৰুত্ব সহকাৰে লৈছো আৰু অতি শীঘ্ৰে কৰাৰ দায়িত্ব লৈছো Dokmoka pen Samsung Inti Karbi Anglong Live